Jesteśmy na bytomskim dworcu, który niedługo ma zostać wyremontowany i no, okazuje się, że ten remont może mieć więcej szkodliwych skutków niż tych pozytywnych. Między innymi jest taka możliwość, że znikną stąd bezpowrotnie różnego rodzaju unikatowe przedmioty historyczne, elementy infrastruktury. No i między innymi za mną jest nastawnia bramowa, której losy też się teraz ważą. Ona nie jest co prawda najstarszym elementem, o którym sobie dzisiaj powiemy, a zaczynamy od tutaj właśnie z tego miejsca, z tej bocznicy kolejowej. 15 lutego 1942 roku odjechał pierwszy transport Żydów do Oświęcimia. Oczywiście nie w tym wagonie, ten wagon tu sobie stoi, bo stoi, niemniej jednak stało się to właśnie tutaj. Teraz jestem. Żydzi ci zostali aresztowani na skutek decyzji bytomskiego gestapo, a niezwłocznie po przybyciu do Oświęcimia zginęli w komorze gazowej. Bytom jest takim bardzo ciekawym miastem, bo tutaj przenika się secesja z moderną i tutaj mamy kamienice w przeróżnych stylach. Secesja moderna jak najbardziej. Niektóre nawet zadbane. A tutaj mamy właśnie halę dworca modernistyczno-współczesną. No, ale Bytom ma też bardzo specyficzny dworzec, ponieważ oprócz budynku ma też halę peronową i to jest unikat w tej części Europy. Kiedyś te hale peronowe nadawały ogromnego prestiżu właśnie dworcom, ale zanim pójdziemy do środka i na perony, to pokażemy Wam jeszcze dwie takie dosyć ciekawe banie. Mało kto ma pojęcie, co się tutaj może znajdować. Ja się na przykład dowiedziałam znacznie więcej niż z internetu dzięki koledze Dobromirowi z projektu Bytom Pieszy, Bytom Piechty i grafiki KD. I jestem tutaj także dzięki uprzejmości Kongresu Ochrony Zabytków i za ostatnią wycieczkę chciałabym im bardzo podziękować. Natomiast mam też tutaj petycję, na której Dobromir zaznaczył poszczególne elementy dworca i tam w oddali, może widzicie, jest taki charakterystyczny element muru. To jest tak zwany tunel polski, celny, a tutaj mamy zamurowany ślepy tunel niemiecki. Tutaj za komuny ZOMO miało strzelnicę później. I o co chodzi z tymi tunelami? Chodzi o to, że Bytom był miastem granicznym. Obecnie patrzymy w kierunku Sząbierek. A jak wiecie z innych naszych filmów, Sząbierki były do 1945 niezależną niemiecką gminą i właśnie na Sząbierkach dokładnie opierała się tutaj w tym rejonie granica polsko-niemiecka. Tak więc dworzec w Bytomiu miał ogromne znaczenie, ponieważ no, pełnił funkcję dworca tak naprawdę granicznego, międzynarodowego. Panienko Sasy, poopowiadaj. Poopowiadam. Z tego dworca odjeżdżał absolutnie unikatowy pociąg, który swoimi... Znaczy, tu akurat tego nie widać. No. Jeszcze raz, 3, 2, 1, 0, start. Z tego dworca odjeżdżał też całkowicie unikatowy pociąg, furgający Ślązak, czyli latający Ślązak. I pociąg ten w sumie do dzisiaj stanowi absolutny ewenement techniczny, ponieważ przebywał trasę Bytom-Berlin, Beuthen-Berlin w rekordowym czasie 4 godzin 25 minut, rozwijając prędkość do 160 km na godzinę, a całkowity dystans do pokonania to było 510 km. Czyli no, chcielibyśmy dzisiaj tak podróżować. Dobra, to teraz znajdujemy się na peronie pierwszym, tak zwanym peronie polskim, ponieważ istniało takie rozgraniczenie tutaj na dworcu z racji właśnie jego międzynarodowego charakteru. Tutaj mamy już bardziej współczesne zabudowania, ale tam wcześniej mignęła właśnie hala peronowa, która również już na dzień dzisiejszy jest tak naprawdę po wielu różnych transformacjach i przebudowach. Ten jej kształt oryginalny był inny, dużo bardziej zmyślny technicznie, natomiast jest tam kilka ciekawych elementów, które Wam później pokażemy. Idziemy sobie teraz właśnie tym peronem polskim, który jest troszkę dłuższy od innych. Za nami jest EC Sząbierki, tego teraz nie widać. Po mojej prawej stronie znajduje się szyb Krystyna,
i inne pozostałości kopalni Sząbierki. No i właśnie, kopalnia Sząbierki nazywała się oryginalnie Hohenzollerngrube i tutaj ta kamienica, którą mamy tutaj, to był hotel Hohenzollern. Niestety zbyt wiele o nim nie wiem, natomiast z tego co wiem, to była to taka celowa zbieżność nazw. Nie był to hotel stricte kopalniany, tylko dla przyjezdnych po prostu, dla gości. Tutaj mamy urząd pocztowy w Bytomiu, modernistyczny budynek, ale co jest istotne, to że Bytom miał odrębny peron pocztowy i to dużo dłużej niż sądziłam, bo do lat 80. tutaj sortowano przesyłki. No ale dobra, jest budynek, są tory, ale to już nie jest peron pocztowy, bo tego peronu pocztowego już po prostu nie ma. No był tutaj w tej okolicy, która teraz jest taka całkiem zarośnięta, prawda? No, także ten peron pocztowy już nie istnieje. Szkoda. Natomiast coś jeszcze chciałam tutaj pokazać. Zwróćcie uwagę na barierki, jak będziecie tutaj przechodzić kiedyś. Warto zajrzeć, bo te takie bardziej eleganckie są dużo starsze z poprzedniego jeszcze wcielenia dworca, a te bardziej modernistyczne to są nowsze po prostu. Jesteśmy już w hali peronowej i tak jak mówiłam, sama konstrukcja hali peronowej, obecnie to jest taka postać perelowska, to było coś unikatowego w tej części Europy. Dodawało takiego prestiżu i splendoru miastu Beuthen, które było tutaj jednym z bardziej istotnych na wschodnich rubieżach pruskich. No i tutaj była tak naprawdę cała masa szczegółów, których dzisiaj nie ma. To znaczy, między innymi, co wiem właśnie od Dobromira, w całej tej konstrukcji istniały takie specjalne lufciki, wywietrzniki. Po prostu kiedy pociągi napędzane węglem tutaj wjeżdżały, to te wszystkie toksyczne gazy miały swoje ujście. Były też świetliki, natomiast obecnie cała ta hala jest po prostu taka bardziej lita. Ale co przetrwało, na pewno to jest pewna suwnica, którą musimy zobaczyć. I poza tym, jak jesteście tutaj na peronach, to patrzcie uważnie pod nogi. Od czasu do czasu zobaczycie takie betonowe kopuły. I to są kopuły, które kiedyś pod nimi przebiegały te różne tunele, o których już wspominałam. Ogólnie tuneli, z tego co doczytałam, tutaj pod dworcem było 7. No i zaraz Wam pokażemy, jak taka kopuła wygląda. Gdzie jest ta kopuła? No tu jest kopuła. To całe? No naprawdę, tak. W sensie po prostu widać, tak, takie wyrwy w tej strukturze peronu. No to jest to. Tu jest ta suwnica, o której wspominałam. Mam tylko nadzieję, że będzie ją w miarę dobrze chociaż widać. Jesteśmy koło 18 tutaj. Jest połowa października, więc jest średnio widno. Oświetlenie też jest takie sobie. Natomiast tutaj właśnie to jest oryginalna suwnica. Po co ta suwnica? Konserwacja, czyszczenie, załadunek towarów. To na pewno. No i dlaczego mi tak zależy na tym, żeby ją pokazać? Bo ona po prostu może zniknąć po remoncie tego dworca. Jeszcze Wam zdjęcia zrobimy. Zrobimy Wam zdjęcia. Ja mam też zdjęcia za dnia. No i ponieważ jest to oryginalna konstrukcja, to byłoby barbarzyństwem, gdyby została zmieciona z powierzchni ziemi. I no nie ma naszej zgody na to po prostu. Nie ma. Teraz jesteśmy na peronie 4, to już będzie ostatni z tych, który Wam pokażemy i będziemy wracać tunelem, który łączył Bytom z Sząbierkami, bo przypominam, że to nie był jeden twór miejski kiedyś, tylko Bytom był
Tutaj to jest miasto, którego historia sięga XIII wieku i wiąże się jego powstanie z Górą Świętej, ze wzgórzem Świętej Grejty, Świętej Małgorzaty, a Szambierki to była odrębna gmina, tak jak wspominałam. Tam w tle jest owa nastawnia bramowa, o którą również teraz toczy się walka. Natomiast tutaj jest wejście do tunelu właśnie, który łączył Bytom z Szambierkami i chciałam pokazać jedną rzecz. Mianowicie ten tunel był doświetlony za pomocą luksfer, czyli tutaj. To są luksfery. Ja wiem, że to wygląda jakby to był po prostu jakiś beton, betonoza, jest to brudne, ale właśnie takie luksfery doświetlały rzeczony tunel. No i dzisiaj oczywiście są w fatalnym stanie. Jest ciemno tam od spodu, nic nie widać, ponieważ ten tunel jest zamurowany i obecnie nikomu nie służy. A na tamtym peronie jest jeszcze figurka Sosy, nie machaj tak tymi papierami, bo to nieprofesjonalnie wygląda. Ja zawsze wszystkim macham, dobra. 3 hours later. Mieni Święta papiery. Katarzyna Aleksandryjska. Nie wiem, czy... No. Ja ją jako zdjęcie przedstawię. Ja pierdzielę, nie? Zaraz panienka Sasy. Teraz 3, 2, 1, 0. Jesteśmy w tunelu, który łączy Szambierki z Bytomiem. I fajnie, że ten tunel się stał takim miejscem, gdzie się wyżyli graficiarze profesjonalnie. Dobra, teraz bardzo ważna rzecz, o co apeluję. W opisie filmu znajduje się link do petycji i kliknijcie koniecznie w ten link. Znajdziecie go też na innych naszych socjalkach. Przeczytajcie proszę petycję, a już najlepiej jak ją podpiszecie. Możecie też podpisać bez czytania, bo o wszystkim powiedziałam. Także znajduje się tutaj, jak widzicie, mnóstwo elementów, które trzeba absolutnie uratować. I zwłaszcza w kwestii na przykład Suwnicy, byłoby absolutnym świętokradztwem, gdyby ona zniknęła. Tak więc podpisujcie petycję.